The Old Polish Language. Język polski. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocabulary. Bardzo. Biedzić się. Blochać. Calić. Celić. Chobot. Cierpieć. Cora. Co. Ćmiel. Deszcz. Drab. Dziectwo. Dziewka. Dźwierzę. Glądać. Glądzieć. Govorić. Gańba. Idź. Jeno. Jańciec. Kazić. Kiedy. Kiersz. Kować. Królewstwo. Klobuk. Lpieć. Mać. Mier. Miejsce. Mieć. Mnożstwo. Nic. Ninie. Ojciec. Pczoła. Poczywać. Proknij. Pysz. Żwieć. Serce. Stroża. Swadźba. Samnienie. Uchwacić. Urampny. The Lord's Prayer. Otcze nasz, jenże jeś na niebiesiech, oświęć się Twe imię. Bądź Twa wola, jako na niebie, tako na ziemi. Chleb nasz powszedni daj nam dziś, a odpuści nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowadcom. Nie wodzi nas na pokuszenie, ale zbawi nas od złego. Amen. The Book of Genesis, Chapter 1. Na początce Bóg stworzył niebo i ziemię, ale ziemia była nieużyteczna a prośna, a ćmy były na twarzy przepaści, a Duch Boży na świecie nad wodami. I rzekł Bóg, bądź światło, i stworzono światłość. A ujrzał Bóg światłość i że jest dobra, i rozdzielił światłość ode ćmy. I nazwał jest światłość dniem, a ćmy noca. I uczynił wieczór, a z jutra dzień jeden. Lepak rzecze Bóg, bądź stworzenie w pośród wod, a rozdzielił wody od wod. I uczynił Bóg stworzenie i rozdzielił wody, jest to były pod stworzeniem, od tych jeż były nad stworzeniem. I stało się jest tako. I nazwał Bóg stworzenie niebem. I stał się wieczór, a z jutra dzień drugi. Wejrzał lepak Bóg i rzekł, zgromadźcie się wody, jeż to pod niebem sa, w miasto jedno, a ukaż się suchość. A stało się jest tako. I nazwał Bóg suchość ziemia, a zgromadzenie wód nazwał morze. I widział Bóg, i że jest dobrze. I rzekł, wzplot ziemia, ziele, czyniąc ziemia, a drzewo, jabłko niosąc, czyniąc owoce podług swego przyrodzenia. Jegoż ziemię w sobie samym bądź na ziemi. A stało się jest tako. I wsplodziła ziemia zielie, mając ziemia podług plodu swego, a drzewo niosąc owoce, a mając każdy ziemia, plodząc podług przyrodzenia swego. I widział Bóg, i że jest dobrze. I stało się z wieczora, a z jutra dzień trzeci. I powiedział Bóg, bądźcie światła w stworzeniu niebieskiem, a rozdzielcie dzień z noca, a bądźcie na rozeznanie czasom i dniom i latom, aby świeciły nad stworzeniem niebieskiem, a oświeciły ziemia. I stało się tako. I uczynił Bóg dwie świece wielcy, światło wiatrze, aby dniu świeciło, a światło mniejsze, aby nocy świeciło, a k temu gwiazdy jeszcze sam w stworzeniu niebieskim, aby świeciły nad ziemią, a wiodły dniem i noca, a światło rozdzieliły się ćma. I widział Bóg, i że jest dobrze. I stało się z wieczora, a z jutra dzień czwarty. Potem rzekł Bóg, wsploćcie wody z siebie plod rybny, dusze żywne i plod latający nad ziemią, i pod stworzeniem niebieskim. I stworzył Bóg wieloryby i wszelka dusza żywna i ruchająca, która się z siebie wody wydały, każde osobnie w swem rodzaju, i wszytek plod latający podług przyrodzenia swego. I widział Bóg, i że jest dobre.
i pożegnał temu stworzeniu rzekąc: rośnijcie, a rozmnożcie się, a napełnijcie sobą wody morskie, a ptaszstwo się rozploć na ziemi. I stało się z wieczora, a z jutra dzień piąty. Opiąc rzekł Bóg: wywiedź ziemia stworzenie żywe w swym porodzie, dobytek robaki i zwierz ziemski, ich podle podobieństwa. I stało się jest tako. Uczynił Bóg zwierzęta ziemska każde podług podobieństwa ich, i dobytek, i rodziczne robactwo. Jest to się plodzi po ziemi w swym przyrodzeniu. I ujrzał Bóg, że jest dobrze. I rzekł: uczyńmy człowieka ku obliczu i ku podobieństwu naszemu, aby panował rybam morskim, a ptakom, jeszcze latają pod stworzeniem niebieskim, i zwierzętam ziemskim, i wszemu stworzeniu, i wszemu uczynieniu trwającemu, jeszcze się rucha po ziemi. I stworzył Bóg człowieka ku obliczu i ku podobieństwu swemu, a ku obliczu Bożemu stworzył jego, samca a samica stworzył je. I pożegnał im Bóg rzekąc: rośnijcie, a płodźcie się, a napełnijcie ziemię, a osiągnijcie ją sobie. A panujcie rybam morskim i ptastwu jeszcze po powietrzu lata, i wszemu stworzeniu jeszcze się rucha na ziemi. I rzekł Bóg: oto dałem wam wszelkie ziele niosąc ziemię podług przyrodzenia swego na ziemi, a wszelkie drzewo jeszcze ma w sobie samym ziemię przyrodzenia swego, aby było wam na pokarm, i wszem zwierzętam na ziemi, i wszelkiemu ptaku pod niebem, i wszemu stworzeniu na ziemi, jeszcze sobą wladnie. Wiem, że to jest dusza żywa, aby sobie miał na pokarmienie. I stało się tako. I ujrzał Bóg wszystko, coż był stworzył, a to wszystko jest bardzo dobre. I stało się z wieczora, a z jutra dzień szósty.